Ukudabuka nokuthokoza, ukulunga nokungalungi. Igama elihle lingcono kunamafutha amahle, nosuku lokufa lungcono kunosuku lokuzalwa. Kungcono ukuya endlini yokulila kunokuya endlini yedili, ngokuba lokhu kungukuphela kubabantu bonke, nokuphila makubeke enhliziyweni yakhe. Usizi lungcono kunokuhleka, ngokuba ngokudabuka kobuso inhliziyo yenzelwa okuhle. Inhliziyo yabahlakaniphileyo isendlini yokulila, kepha inhliziyo yeziwula isendlini yentokozo. Kungcono ukuzwa ukukhuzwa kokuhlakanipha kunokuba umuntu ezwe ukuhlabelela kweziwula. Njengokucacamba kwezintatha eziphansi kwekhanzi, kunjalo ukuhleka kweziwula, nalokho kuyize. Impela ukucindezela kuyamhlanyisa ohlakaniphileyo, ngokuthengwa komvuzo kuchitha ingqondo. Kungcono ukuphela kwendaba kunokuqala kwayo. Onomoya obekezelayo ungcono kunoziphakamisayo. Ungasheshi ukuthukuthela emoyeni wakho, ngokuba ulaka luhlala ezifubeni zeziwula. Ungasho ukuthi kwenziwa kanjani ukuba izinsuku zokuqala zazizinhle kunalezi na? Ngokuba awubuzi kanjalo ngokuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuhle njengefa, yebo, kunenzuzo kwabalibonayo ilanga, ngokuba kusemthunzini wokuhlakanipha njengasemthunzini wemali, kepha inzuzo yokwazi ingeyokuba ukuhlakanipha kulondoloza ukuphila kwalowo onakho. Bona umsebenzi kaNkulunkulu, ngokuba ngubani ongelula lokho akugobileyo na? Yenama ngosuku lwenhlahla, kepha ngosuku olubi qonda ukuthi nalolu uNkulunkulu ulwenzile njengalolu, ukuze umuntu angafumani lutho oluyakuba khona emva kwakhe. Konke ngikubonile emihleni yami eyize, kukhona olungileyo obhubhile ekulungeni kwakhe, kukhona nomubi ewelula ukuphila kwakhe ebubini bakhe. Ungabi ngolungileyo ngokudlulileyo, ungazenzeli ungazenzi ohlakaniphile kakhulu, uzichithelani na? Ungabi mubi ngokudlulileyo. Ungabi yisiwula, uyakufa kungakabisi sikhathi na? Kuhle ukuba ubambelele kulokho, yebo, ungabuyisi isandla sakho nakulokho, ngokuba uwesaba uNkulunkulu uyakuphumelela kukho konke. Ukuhlakanipha kumenza ohlakaniphileyo ukuba abe namandla kunababusi abayishumi abasemzini, ngokuba akukho umuntu emhlabeni olungileyo kangaka ukuba enze okuhle engoni. Ungabeki inhliziyo yakho emazwini onke akhulunywayo, funa inceku yakho ikuthuke, ngokuba kaninginingi inhliziyo yakho iyazi ukuba nawe ubathukile abanye. Konke lokhu ngikuvivinyile ngokuhlakanipha, ngathi ngiyakuhlakanipha ke, kepha makusale kude nami. Okude nokujulileyo kakhulu, ngubani ongakufumana na? Ngase ngiphenduka ukuba inhliziyo yami yazi, ihlole, ifune ukuhlakanipha, nendikimba yezindaba ukuyokwazi ububi ukuthi bungubuwula nobuwula ukuthi bungubuhlanya. Ngase ngifumana okubaba Ngase ngifumana okubaba kunokufa, owesifazane inhliziyo yakhe izingibe namathe nezandla zakhe yizibopho.